Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi-nni, bɣiɣ ad wen-d-ḥkuɣ, ad wen-d-hedreɣ ɣef yiwet lḥaǧa i yellan, ce sont deux pathologies uɛrit mliḥ, mliḥ akk-ya, anida ur ttwaṣwanyayent ara. Enfin, ttwaṣwanyayent, mi yuɛer mliḥ, mliḥ akken ad tent-iṣwanyi yiwen. D acu-tent? Tella l'obsession, tella l'addiction. Donc, anta d les pathologies i d-nenna ur ttwaṣwanyayent ara? Nenna-d tella, amek i s-qqaren, la paranoïa et la schizophrénie. Tagini ttwaṣwanyayent s ddwawi. Et donc, la paranoïa d la schizophrénie uɛrit. Acuɣer? Parce que lɛebd ur imlik ara iman-is, ur imlik ara leɛqel-is akken ad iẓer d acu i d lɛali neɣ d acu i d diri-yas. Ass-agi-nni, azul fell-awen. Ass-agi-nni, l'obsession et l'addiction, d nekkni i tt-yebɣan. Et donc, ass-agi-nni daɣen ad d-nini belli l'addiction et l'obsession ur ttwaṣwanyayent ara. Acuɣer ur ttwaṣwanyayent ara? Parce que d lɛebd-nni ur yebɣin ara ad yettwaṣwanyi. Et donc, d acu umi qqaren l'addiction? D acu umi qqaren l'obsession? L'addiction d l'obsession, est-ce que c'est la même chose? Poseɣ-awen-d la question, tennam-d belli ce n'est pas la même chose. D ṣṣeḥ, parce que l'addiction d l'addiction, l'obsession d l'obsession. L'addiction, bac wid yeɣran ad ruḥen sur internet ad d-afen d acu umi qqaren l'obsession d l'addiction, wid ur neɣri ara, ad wen-d-sfehmeɣ s kra n wawalen i isehlen mliḥ mliḥ bac ad tfehmem. Ad d-nezwir di l'addiction. L'addiction, en fait, c'est tout simplement lɛebd imi ara yettkeyyif, neɣ imi ara yeẓṭel, neɣ imi ara yesker, neɣ même llant leḥwayeǧ, par exemple, n wayen n diri, ad iṭṭeɛ deg-sent, ur izmir ara ad s-t-iwexxer. Lɛebd i yettkeyyifen ẓẓeṭla, yuɛer-as mliḥ mliḥ bac ad s-iwexxer. Lɛebd i isetten ccrab, yuɛer-as mliḥ. Lɛebd i yellan violent, lɛebd i yekkaten tameṭṭut-is, i yekkaten arraw-is, ad s-yaɛer mliḥ mliḥ belli. Tagi, il fait partie entre l'addiction et l'obsession. Mais c'est plus dans l'obsession. Donc, nenna-d l'addiction, d imi ara nebɣu lḥaǧa, nḥemmel lḥaǧa, ur nezmir ara ad s-nwexxer. Donc, ur nezmir ara. Donc, tagini, yuɛer bac ad tettwaṣwanyi. Donc, l'obsession. L'obsession, smeḥt-iyi kan, iqerḥ-iyi weɛrur-iw, bac k-d-akiɣ, bac ciṭuḥ ad xedmeɣ akka. Voilà, c'est mieux. C'est mieux akkagi. Donc, l'obsession, d acu i d-nenna, l'obsession, d imi ara ɣ-ixdem lḥaǧa, lɛebd lḥaǧa n wayen n diri, donc, nekkni d acu ara nexdem? Ad neṭṭeɛ kan deg lḥaǧa-nni i ɣ-ixdem akken deg wayen n diri. Ad neṭṭeɛ kan, ad nettxemmim ṣṣbeḥ, tameddit, leɛca, ad nettxemmim kan fell-as. Ur nezmir ara ad s-nserreḥ. Tella yiwet lḥaǧa daɣen, l'obsession d acu-tt? D lmux. Lmux imi ara yebluki, dayen, yebluki, ur iteddu ara. Am akken c'est la rouille. La rouille yesɛa aya mécanisme, anida tekcem-it la rouille, umbeɛd yebluki, ur yezmir ad iḥerrek. Et donc, d wagi mi qqaren l'obsession. Ass-agi, ma d agla lɛebd, par exemple, azul Kamal. Ass-agi, ma d agla lɛebd, par exemple, teṭṭef-it l'obsession, ad twalim lɛibad i teṭṭef l'obsession, ur sɛin ara leḥbab. Ur sɛin ara leḥbab, acuɣer? Parce que deg lehdur i heddren, ḥaca ɣef wayen i ten-iqerḥen akken ara heddren, win kan, d win kan, d win kan. Umbeɛd ma d agla heddren d win kan, même lɛibad-nni i ten-iḥemmlen akken, ad digutin deg-sen, ad ruḥen. Donc, nenna-d, l'obsession ur tezmir ara ad teḥlu. Acuɣer? Parce que, tout simplement, ulac wara t-isseḥlun. Acuɣer? Parce que lɛibad i t-iḥemmlen ara yeddun yis, parce que win i yesɛan une obsession, par exemple, ixdeɛ-it lɛebd, ma nremarki tura, par exemple, deg lweqt-agi i nettɛic akka tura, anida, par exemple, argaz texdeɛ-it tmeṭṭut-is, eh ben, ad iwet par tous les moyens, ḥaca ma yeɣder tameṭṭut-nni s lqaɛa. Et vice versa, tameṭṭut daɣen, c'est la même chose. Anida, par exemple, argaz-nni, ma yuɣ taqbaylit, texdeɛ-it, maca ad yaɣ taqbaylit. Tiqbayliyin merra kif kif-itent. Taqbaylit daɣen, ma tuɣ daɣen argaz aqbayli, daɣen, c'est la même chose. Ma yella daɣen yuɣ yiwet taberkant, texdeɛ-it, tiberkanin, dayen, c'est fini. Qqaren-as une obsession. Ça veut dire, aberkan-nni diri-t, diri-t. Aɛrab-nni diri-t, diri-t. Ar din ara d-nuɣal tura. Donc, nenna-d, d acu d le plus important? Le plus important, nenna-d belli l'obsession et l'addiction ttblokin lɛebd, il n'avance pas. Ad ibloki lɛebd, il peut pas avancer. Parce que win l'addiction-nni i yettkeyyfen akken ẓẓeṭla d ccrab, anda yebɣu iruḥ ilaq ad ikeyyef, ilaq ad isew ccrab. Win yesɛan akken l'obsession, ur yezmir ad ihder f rien du tout, même yesɛa deg lmux-is, même yeɣra akk et tout, mi deg lxedma ad tafeḍ ihedder kan f ayen i t-iqerḥen. Imi ara iruḥ, par exemple, ar berra ad yaf tin i t-iqerḥen, ma yella gar la famille ad ihder f ayen i t-iqerḥen akken kan. Umbeɛd, même lɛibad umbeɛd ad as-rewlen. Donc, ass-agi, aqbayli, bac ad wen-d-iniɣ kan, belli aqbayli, ass-agi-nni, yesɛa une addiction, yesɛa une obsession. C'est pour ça, le titre de la vidéo n wass-agi, d acu-tt? Pourquoi le Kabyle n'avance pas? Acuɣer aqbayli ur yettavansi ara di ddunit? Akken i d-necfa, akken i yella zik i yella tura. Nenna-d tikkelt iɛeddan depuis 62, ar ass-agi-nni, d acu i d-ixdem uqbayli? Ur d-ixdim ara absolument rien. Din kan i yeqqim, din kan i yeqqim. Acuɣer? Parce que yesɛa les deux pathologies-agi-nni. Yesɛa l'addiction, yesɛa l'obsession. D acu i yesɛa le plus, le plus? Yesɛa l'obsession. L'addiction-ines d idrimen iṣurdiyen, l'obsession-ines d inselmen akk d yeɛraben. Donc, tura ma nenna-d tura les pathologies ur ttwasoignent ara, ce qui veut dire, kra n Leqbayel, ur d-neqqar ara Leqbayel merra, donc imi ara d-nini Leqbayel bac ad nsensibiliser, bac as-iqqar yiwen atan que je me suis visé, voilà, on m'a visé, et cetera. Et donc ma d agla les deux pathologies ur ttwasoignent ara. Alors, nekkni s Leqbayel nesɛa-tt. Nekkni Leqbayel, lmux-nneɣ yebloki, yebloki sur l'obsession. Inselmen d lḥukuma, d Yeɛraben, d nutni i d la cause, i d la cause la destruction-nneɣ, d nutni i ɣ-yerwin. Donc, ur s-qqaren ara, acuɣer i wen-d-nniɣ, ur nezmir ara, la pathologie ur tezmir ad tettwasoigni, axaṭer yezmer ad s-yini, écoute, puisque lḥukuma, puisque inselmen, puisque Iɛraben déterminer-iyi, aja ad ten-ǧǧeɣ deg rrif, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ par tous les moyens bac ad s-d-sbineɣ i widak-agi i yi-blokin akka, bɣan i yi-blokin, ur bɣin ara ad qerrbeɣ ar zdat, aja ad sen-d-prouviɣ belli zemreɣ ad xedmeɣ plus. Sauf que seg aqbayli, ma yella ur ixeddem ara d la faute n yinselmen, d la faute n lḥukuma, ma d agla ur iteddu ara, non. Donc, c'est toujours comme ça. Donc, toujours de la faute n wiyaḍ. Ass-agi-nni, newweḍ-d ar yiwen n lweqt anida ur neẓri ara anwi d menhu, ur neẓri ara anwi akka, ur neẓri ara d acu i xeddmen merra. Tfehmem-iyi-d? Donc, ad wen-d-fkeɣ juste une petite chose i yellan vraiment très, très simple, très, très simple, yeɛni ara yefhem yiwen. Acuɣer aqbayli ass-agi yudi, yudi umi qqaren l'addiction? L'addiction, les lives i xeddmen lɛibad di Facebook, par exemple, neɣ di YouTube, tafeḍ ur teddun ara aṭas, à part seksu akked d leɣna akked ccḍeḥ akked et tout, à part wigi. Mais ayen yeɛnan merra leɛqel, ayen yeɛnan merra l'intelligence akked et cetera, wigi, ça marche pas. Ça marche pas du tout. Acuɣer? Parce que nekcem dans une addiction. L'addiction-nneɣ d acu-t? C'est que le problème-nneɣ yekka-d deg yiwen n lɛebd, deg yiwet n lḥaǧa, di la religion, et donc c'est à cause de ça ur nezmir ara. Ad wen-d-fkeɣ une petite aperçu deg yiwet n lḥaǧa kan, bac ad twalim. Le signe n Yimaziɣen, le signe n Yimaziɣen, amek i yettwaxdem? Deg wasmi d-cfiɣ nekkini, qqaren belli le signe n Yimaziɣen-agi-nni, c'est une chaîne, d la chaîne i yerrẓen. Ce qui veut dire, Leqbayel-nneɣ zik-nni, bon, ass-agi tura ad d-naf quelque chose ixedmen deg wayen ilhan les ancêtres-nneɣ, sans pour autant les dénigrer, sans pour autant, je les respecte parce que baba fait partie des anciens, yemma des anciens, jeddi des anciens, setti des anciens, xwali, et cetera. Donc, ils font partie des anciens. Et donc, la chaîne amek i d-nenna tettwaxdem? La chaîne tettwaxdem akka. Akka i d-nenna tettwaxdem. Donc, Leqbayel-nneɣ zik d acu i xedmen? Dagini, nutni ɣur-sen, c'est une addiction. Une addiction à un système anida ur zmiren ara ad qerrben, par exemple, ar zdat. D acu i xedmen imenza-nneɣ? Refden-d s la révolution i xedmen, xedmen akka. Sɣersen la chaîne-nni, ass-agi-nni, ha-t-a akken nettwali belli le signe Imaziɣen yekka-d di la volonté n wid n zik anida ffɣen di l'addiction akk l'obsession. Axaṭer asmi d-nenna zik-nni Iɛraben, amek i s-qqaren, tamurt n Lezzayer d Leqbayel, Jugurtha Masinisa, asmi d-leḥqen l'islam akkit d Iɛraben wwin-d la culture-nsen, wwḍen-d ar dinna. Et donc, d acu i xedmen? Ur qqimen ara deg la guerre, d acu i xedmen? Ur qqimen ara deg lgirra, llan, ils se sont adaptés, tout simplement. Le fait qu'ils se sont adaptés, kksen l'obsession-nni, l'obsession-nni, ineslem-nni, ineslem-nni, kecmen-aɣ-d iɛdawen n Ṛebbi akk, et cetera. D acu i xedmen? Sɣersen les chaînes-nni, donc ass-agi yeffeɣ-d le signe amaziɣ. Le signe amaziɣ, ça veut dire homme libre. Axaṭer, lukan ad nṭel, wagi ha-t-a, c'est un homme libre. Akkagini, donc, voilà, c'est rfed ifassen-is, ça veut dire c'est bon, alḥemdulillah, on n'est pas enchaîné. Donc, ass-agi d acu d-nenna? Aqbayli, ass-agi depuis 62 ar ass-agi-nni, d acu i yexdem? Il traîne un boulet. D acu umi qqaren un boulet? Ha-t-a. Acu umi qqaren le boulet? Ha-t-a wagi d aqbayli. Tagi d la chaîne iwumi qqaren l'addiction et l'obsession, surtout l'obsession, anida la chaîne-agi trelli-t ar la boule-agi-nni n wuzzal, iwumi qqaren le boulier, tfehmeḍ-iyi? Donc, d acu i yellan daxel-nni? Yella l'islam, yella ḥukuma, yella les Arabes. Iɛraben. Donc, nenna-d ass-agi aqbayli yettwaqqen ar yiwet la boule n wuzzal tameqqrant mliḥ mliḥ, ur tezmir ara ad teǧǧ ad iddu ar zdat, ad iruḥ ad iddu kan, dayen yettwaqqen. D acu i yellan daxel la boule-nni n wuzzal? I yellan, llan Yiɛraben, llan yinselmen, tella lḥukuma. Donc, ass-agi-nni, les ancêtres-nneɣ, d acu i xedmen? Sɛan le même problème depuis avant 62, avant de Jésus-Christ, et cetera. Mais d acu i xedmen Leqbayel-nneɣ i yesɛan deg uqerray-nsen? Ruḥen, kksen la boule-agi-nni, en fait, ils se sont arrangés yid-sen, ttɛicen lwaḥid. Donc, Aqbayli, il a avancé. Sauf que tura deg 62 ar ass-agi-nni, Aqbayli, Leqbayel, ibba ttriniyen deffir-nsen une grosse boule n wuzzal, anida ur tezmir ara ad ten-teǧǧ même pas ad ruḥen nulle part. Ass-agi ad truḥeḍ ad sen-d-thedreḍ i Leqbayel, ad k-inin, acuɣer ur texdimeḍ ara akka, ad k-inin d la faute n lḥukuma. Acuɣer ur texdimeḍ ara akka, d la faute n yinselmen. Acuɣer ur texdimeḍ ara akka-gini, d la faute n Yiɛraben. Tagi qqaren-as une obsession. Une obsession, d imi ara yebloki lmux n lɛebd, yebloki, ur izmir ara ad iqerreb anda nniḍen. Au lieu, Leqbayel-nneɣ ass-agi ad s-inin, ad nekkes wigi, ad sen-d-nepruvi, puisque aql-aɣ depuis 62 ar ass-agi ur sen-nezmir ara, ur sen-nezmir ara. Wid-nneɣ n zik, asmi i xedmen la paix d Yiɛraben, d lḥukuma, d inselmen, et cetera, c'était pas pour rien, ils ont avancé, ils ont avancé mliḥ, mliḥ. Tfehmeḍ-iyi? Mais ils ont fait la paix. Malgré c'était une mauvaise stratégie, mais ils ont fait la paix. Ttɛicen bien, kul yiwen yettɛic deg uxxam-is, yiwen yettɛassa wa. Ass-agi-nni tellement nekkni nexdem-d l'obsession-agi n Yiɛraben d yinselmen, yuɣal ur nezmir ara ad nqerreb nulle part. Ass-agi-nni ur nekkat ara nqerreb ar zdat, d acu nxeddem, neṭṭalay juste d acu i ixeddem wihin, d acu i ixeddem wigi. Nettemɛassa n way gar-aneɣ, nettemyussan n way gar-aneɣ. Labudda d ayen ara d-ifk yiwen i wiyaḍ ara d-yuɣalen ar ɣur-s. Donc ass-agi mi d-nenna l'obsession, hedreɣ-awen-d la pathologie de l'obsession. Nniɣ-awen-d belli l'obsession d imi ara yekreh yiwen lɛebd, alors l'obsession-nni ad t-yeǧǧ ur yesɛi ara leḥbab. Ass-agi aqbayli ur yesɛi ara les alliés. Ass-agi mi ara nsel lɛibad ad qqaren l'ONU tella yid-neɣ, wihin yella yid-neɣ, ur cukkeɣ ara llan yid-neɣ, axaṭer lukan ad bɣun ad ilin yid-neɣ, tilaq llan d wid i yenṭerren kter-nneɣ. Donc ass-agi-nni, au lieu ad nruḥ ad nekkes awladi l'obsession-agi-nni, ad nekkes la boule-agi, ha-tt-a. Au lieu awladi ad nruḥ ad tt-nekkset, ala, nettrini-tt deffir-nneɣ. À votre avis tura, Puisque nenna-d la pathologie-agi, l'obsession, tettbloki lmux, lɛebd ur yezmir ad iqerreb ar zdat, ur yesɛi ara leḥbab, ur yesɛi ara imawlan. Nekkni tura s Leqbayel i yesɛan justement l'obsession-agi contre lḥukuma, contre inselmen, contre iɛraben. Est-ce qu'à votre avis ad nqerreb ar zdat? Ass-agi-nni, c'est vraiment dommage, hedreɣ d yiwet tmeṭṭut, tesɛa deg uqerruy-is mliḥ, mliḥ, elle est très, très intellectuelle. La nkumaṣi nhedder sur des choses vraiment incroyables. Teḥku-yi-d leḥwayeǧ akkit et tout. Nelḥeq-d ar le sujet l'islam, la religion musulmane. Ẓer ad awen-d-iniɣ ula d, j'étais obligé de couper yid-s parce que j'en pouvais plus. Parce que tettjuji-yi, teqqar-iyi-d keččini, c'est un islamiste. Amek lɛebd yeɣran, ifehmen, d aqbayli, iwet acḥal netta d leqraya, ad d-ilḥeq ar tin l'islam, ad yuɣal dans le jugement. En aucun moment, deg les sujets merra i d-nabordi, ur yi-d-ijuji ara. Newweḍ-d ar tneslemt, tjuji-yi-d, kečč qqar-as un islamiste, keččini teddiḍ-d yid-sen, kečč akka, kečč akka, après nniɣ-as écoute, nniɣ-as ṣṣbeḥ ɛzizeḍ fell-i a madame. Nniɣ-as tura, wallah, je suis obligé de raccrocher parce que nekcem dans le jugement, ur bɣiɣ ara ad jujiɣ, ur yi-ttjuji ara. Kemm tjujiḍ-iyi belli je suis un islamiste, ur teẓriḍ lḥayat-iw, ur teẓriḍ amek i ttɛiceɣ, ur teẓriḍ anda lliɣ, ur teẓriḍ rien du tout, tsemmaḍ-iyi c'est un islamiste. Nniɣ-as, ce n'est pas bon ayen i txedmeḍ. Donc, raccrochiɣ-as. Donc, twalam a wladi, une nation i yebɣan ad teddu ar zdat, Hiroshima, la Chine. Marikan tesṭerḍeq-asen la bombe atomique. Imaginez d nekkni wi yesṭerḍqen la bombe atomique-nni. Maɛac ad d-nekker ddaw lqaɛa. Eh ben, la Chine texdem-asen lmal Marikan. Ass-agi, la Chine, c'est la première puissance mondiale. Parce que ur sɛin ara une obsession contre Marikan. Nekkni s Leqbayel, ur nesɛi ara aucun pouvoir. Aucun pouvoir. Rien. Absolument rien. À part Facebook, ad s-yeɛfu Rebbi, monsieur Mark Rosenberg, i ɣ-d-ifkan les moyens bac ad nhedder, bac ad neḥku. Ur nesɛi ara absolument rien. Et donc, ma d aglu ur nesɛi ara s wacu i s ara newwet neɣ acu ara nexdem, iwumi ara neqqim dans l'obsession? L'obsession qqaren-as timexlelt. Lɛebd i yellan obsessionnel, tfehmeḍ-iyi? Obsession, obsessionnel, ibba yemxel. Nekkni deg tmurt, imi ara yeṭṭalay imexlalen i iberdan teddun, wa ad yettɛawad toujours yiwet n lhedra. Amek i s-neqqar? Neqqar-as yemxel. Ibba nekkni s Leqbayel, à votre avis, est-ce qu'on est dans un état normal? Anida neṭṭeɛ deg yiwet n lḥaǧa depuis 62, ar ass-agi neggumma ad s-nserreḥ. Ass-agi ad thedreḍ d uqbayli, ad k-yini ddin n inselmen, ddin aɛraben, ddin lḥukuma. Neṭṭeɛ deg-s. Ass-agi ad truḥeḍ ad txedmeḍ un live di Facebook, ad s-tiniḍ ddin n l'islam, bravo a gma, bravo a gma. Est-ce que anwa i yellan obsessionnel, d win i s-yennan akkenni ddin n l'islam, neɣ d widak-nni i yetebɛen akken deffir qqaren bravo a gma? Ce qui veut dire, ass-agi a wladi, aqbayli ikcem dans l'obsession, ikcem deg yiwet la pathologie, anida ur yezmir ad yeffeɣ. Nekkini ass-agi tura ur wen-d-qqareɣ ara, nekkini ur wen-d-kecmeɣ dans la doctrine, acu ur wen-d-iniɣ acuɣer. Nekkini je vous donne des constats. Hatah d acu i walaɣ a wladi, hatah d acu i twalam kenwi daɣenni. Sauf que ass-agi nniɣ-awen-d, tameṭṭut-agi tesɛa deg uqerruy-is mliḥ, mliḥ. Teḥka-yi-d l'histoire, teḥka-yi-d di kullec. Mi tewweḍ-d ar tin n l'islam, ya wladi tebloki yiwen ubloki. D nutni, d l'islam-agi, d nutni i d aproblème-nneɣ ameqqran, ameqqran. Ass-agi, nruḥ par exemple ar tudrin. Anwa i d ineslem deg tudrin? D lǧar-nneɣ, d baba-tneɣ, d gma-tneɣ, d ɛemmi-tneɣ. Est-ce que baba c'est mon ennemi? Non. Est-ce que lǧar-iw i yeɛzizen fell-i, ɛzizeɣ fell-as, est-ce que c'est mon ennemi? Non. Ils ont accepté l'islam. Win ur yebɣin ara ad t-yaksipti, icanji la religion. Aṭas i icanjin la religion, kecmen dans le christianisme. Je suis tout à fait d'accord yid-s, je le respecte. Ur ḥemmleɣ ara seksu, ad ruḥeɣ ad ččeɣ tiɛesbanin. C'est tout simplement ça. Mais mi ara tɛiwdeḍ la religion, ṭixer i la religion tranquille. Parce que qqaren-as une obsession. Une obsession anida llan lɛibad msakit ttruḥun-iyi-d ar Facebook, qqaren-iyi-d acuɣer ur theddreḍ ara f l'islam, acuɣer ur d-theddreḍ ara. Tellement as-tiniḍ d l'islam-agi-ni i d problème-nsen ameqqran, alors que aql-aɣ nekkni dagini, c'est des preuves vivantes, anida di tmurt nekki ur ɣriɣ ara, deg leɛmer ẓriɣ lycée d acu-t, deg CEM ṭṭaxreɣ. Xedmeɣ le diplôme la plomberie, ffɣeɣ d aplombier, j'ai eu un accident, uɣaleɣ ḥebseɣ la plomberie, mais j'ai évolué. J'ai évolué s leqraya, s wayen nniḍen. Ass-agi-ni nekkini, aṭas, par exemple, di tmurt, ad wen-d-fkeɣ yiwen, c'est un exemple, yesɛa un handicap. Naṣer Ferkan. Naṣer Ferkan, adjoint la mairie deg Ɣezr Ameqqran. Yesɛa un handicap. Yekker-d dans un milieu d'islamiste. Deg Ɣezr Ameqqran, llan inselmen, llan akk, et cetera. Est-ce que ça l'a empêché bac ad yili d secrétaire général la mairie deg Ɣezr Ameqqran? Yesɛa un handicap a wladi. Yekker-d gar yinselmen, c'est le secrétaire général de la mairie deg Uzellagen. Bravo a Naṣer-nneɣ, bravo a Naṣer-nneɣ. Donc amek Naṣer Ferkan, s l'handicap-ines meskin, au même temps yuɣal-d yeɣra, yuɣal d secrétaire général, anef-iyi-d acuɣer Leqbayel nniḍen ur zmiren ad évoluer dans un milieu deg l'islam. C'est incroyable quand même. Ass-agi ṭṭebba merra i yellan di tmurt, ṭṭebba n Leqbayel, les ingénieurs n Leqbayel, ccwayx n lkulij n Leqbayel, je ne sais pas moi, tous les corps de métier n Leqbayel i yellan di tmurt n Leqbayel, kkren-d malgré la religion n l'islam, malgré la lḥukuma. Acuɣer ils ont évolué? Parce que ur sɛin ara l'obsession. Il y a pas d'obsession. Nutni l'obsession rran-tt deg rrif. Nutni ṭṭfen tajaddit-nneɣ, anida tajaddit-nneɣ, lejdud-nneɣ, ils se sont réconciliés avec la religion et avec l'État. C'est leur point de vue, c'est leur opinion, je la respecte. Ass-agi-nni, nekkni ur nezmir ara ad nqerreb ar zdat, acuɣer? Parce que l'islam ifrin-iyi. Amek i d-ffɣen akk ṭṭebba deg tmurt ihi? Amek i d-ffɣen akk les ingénieurs deg tmurt ihi? Neɣ widak-nni ur nettrespekti ara, neɣ widak-nni ils sont contre l'islam. Je crois pas, je crois, llan lɛibad i yettẓallan d Leqbayel, ffɣen-d d ṭṭebbat. Oui, acuɣer lɛebd-nni ur tefrin ara, ur tebloki ara la religion? Acuɣer kunwi tebloki-ken la religion? Ya wladi, ya wladi, ya wladi. D-iniɣ le mal. Lɛebd mi ara d-iruḥ a wen-ixdem le mal. A wen-d-fkeɣ dans la violence conjugale, par exemple. A wen-d-hedreɣ la violence physique. A wen-d-hedreɣ la violence psychologique. Lɛebd ara d-iruḥen a wen-ixdem le mal, ça veut dire ur ken-yebɣi ara ad tqerrbem ar zdat. Yebɣa-ken ad teqqimem din kan, din kan ad tdewwirem, din kan ad tdewwirem. Acu kan, a wen-d-fkeɣ yiwet ad teẓrem ma yella ad tt-id-tafem. Yettwaxdem akka, d imdewwer. Lɛebd i yeddewwiren din kan, din kan, yettuɣal d abelɛirus. Aɛirus. Imi ara iteddu, iteddu s leɛqel. Akkagini. Yettak-d ḥaca la bave, tisusaf-is i d-yettaǧǧa ar deffir. Ça veut dire d aqemmuc kan. Donc nekkni Leqbayel daɣen akka i ɣ-teḍra. Tellement ndewwer kan din, ndewwer kan din, ndewwer kan din, d acu i nuɣal? Nuɣal d ibelɛuras. Ur nezmir ara ad neddu, yerna nedda nettaǧǧa akk les traces-nneɣ deffir. Anwa i d-iruḥen ad ɣ-d-iẓer ansi nekka? Donc ass-agi-nni a wladi aqbayli ikcem dans l'obsession. L'obsession, bac ad wen-tt-id-ɛawdeɣ une dernière fois, l'obsession, d imi ara yebloki lmux, ur yettqerrib ara ar zdat. Nenna-d dans la violence conjugale, tella la violence physique, tella la violence psychologique. Ad nehder f la violence psychologique, ur nehder ara physique. Psychologique, lɛebd ad d-iruḥen a wen-ixedmen lmal, ad ibɣu ad teqqimem deg umkan-nni kan, ur tettḥerrikem ara. Tettḥerrikem ara. Sauf que asmi ara tmeṭṭut-nni, par exemple, argaz-nni ixdem-as lmal psychologiquement, msebran, iruḥ wergaz-nni. Nettat, à partir de là, i tesɛa l'obsession. Dagi ara tt-teṭṭef l'obsession. Anida as-tini, argaz-nni ixdem-iyi akka, argaz-nni yenna-yi-d akka, argaz-nni ixdem-iyi akka, irgazen merra kif kif-iten, merra, ulac lxilaf gar-asen, et cetera. Tagi qqaren-as une obsession. Donc tameṭṭut-nni ur tettɛawad ara zzwaǧ, ma d agla tesɛa zzher tɛawed zzwaǧ, wa tafeḍ ayen i s-ixdem wergaz-is as-terr i wergaz-agi-nni. C'est pas toujours le même cas, mais bac ad wen-d-sfehmeɣ qu'est-ce que ça veut dire une obsession. Une obsession tezmer ad wen-tgaci la vie. Tezmer ad wen-tesruḥ lḥayat-nwen kamel a wladi. Tfehmem? Donc l'obsession d lḥaǧa, sɛiɣ yiwen ɛziz fell-i asmi yella di tmurt. Meẓẓi deg leɛmer-is, yesɛa waqila 16 n sna deg leɛmer-is. Iteddu d kra n lɛibad. Yettkeyyif, iẓeṭṭel, isett ccrab, yettqummiɛ. Ṭṭfeɣ-t-id, nniɣ-as a wladi, nniɣ-as, ayagi txeddmeḍ akka, nniɣ-as, c'est pas bon. Nniɣ-as, c'est pas bon i txeddmeḍ akka. Ini-k, d acu i tessneḍ akka tura keččini? Ini-k, kečči ṛwiɛt, kečči tessneḍ bac ad yi-d-tessekneḍ d acu d lfayda? Ini-k, ma setteɣ ccrab, ini-as, parce que je veux. Ini-k, ma ttkeyyifeɣ, parce que je veux. Ini-k, ma yella ttqemmireɣ, parce que bɣiɣ. Yedder lweqt kan, yeffeɣ-d, ur yesɛi ara akk ddunit lɛebd, akk yeffeɣ-d d asekṛani, d aqemmar, ur yesɛi axxam, ur yesɛi rien du tout. Donc, ass-agi-ni tura wen-d-iniɣ a wladi. Aqbayli ass-agi kini, ẓriɣ kullec, ssneɣ kullec, fehmeɣ kullec, ur tesɛiḍ ara d acu ara yi-d-tawiḍ d ajdid. C'est exactement am lɛebd-agi n 16 n ssna-agi i yeqqaren, ma ttkeyyifeɣ, ẓriɣ acuɣer i ttkeyyifeɣ, ma cetteɣ ccrab, ẓriɣ acuɣer i cetteɣ ccrab, ma ttruḥeɣ ttqemmireɣ, ẓriɣ acuɣer i ttqemmireɣ. Donc ass-agi aqbayli, acuɣer ur teddiḍ ara di ddunit? Acuɣer ur teddiḍ ara f uxxam-ik? Acuɣer ur teddiḍ ara f taddart-ik? Acuɣer ur teddiḍ ara f udrum-ik? Ad k-yini, ẓriɣ acuɣer. Parce que nekki illa lɛebd i yi-frinin, tant que nekkini ur fukeɣ ara aproblème-iw yid-s, tant que ur ttqerribeɣ ara ar zdat. Sauf que, awal-agi d lɛali-t, ilaq ad ifak aproblème, mačči ad iqerreb ar zdat. Sauf que, ça fait depuis 62 ar ass-agi-ni i yekkat amek ara yefru problème ur t-yefri ara, donc d acu i ixeddem? Ebba, idewwir kan din, idewwir kan din, idewwir kan din, idewwir kan din. D abelɛirus-nni i idewwiren kan din, iteddu s leɛqel, wa yettaǧǧa les traces-is. Donc, a wladi, nenna-d l'obsession. Aqbayli ass-agi yesɛa une pathologie umi qqaren l'obsession. L'obsession-ines d acu-tt? L'islam, lḥukuma, akked les Arabes. Ce qui veut dire, atan même wigi, atan même wigi d aproblème-nneɣ. Soi-disant d aproblème-nneɣ. Ad nuɣal ar wergaz-nni i yewwten akken tameṭṭut-is, psychologiquement, ur yebɣi ara ad tɛiwed zzwaǧ, ur yebɣi ara ad texdem lḥayat-is, yebɣa asmi ara iruḥ ad tt-yečč teddi terwi. Ce qui veut dire, ma d agla d ṣṣeḥ, d wigi d aproblème-nneɣ. Ils ont réussi. Ils ont réussi. Parce que c'est qu'on n'avance pas. Aql-aɣ din yakan. Tfehmem-iyi-d a wladi? Ya wladi, ad wen-d-iniɣ lḥaǧa. Mačči d akrah i ken-kerheɣ, nekk ad ruḥeɣ ad kkateɣ fell-awen. Mačči d tismin i ttasmeɣ fell-awen, neɣ ttasmeɣ f lɛibad i ixeddmen ayagi neɣ ayagi. Ur ttasmeɣ ara. Mais bac ad wen-d-iniɣ kan belli, ruḥet sur internet, tapit qu'est-ce que ça veut dire l'obsession. L'obsession ne se soigne pas. Sɛiɣ ameddakel-iw yeɛceq yiwet n teqcict texdeɛ-it dans les années 80, les années 2000. Ar ass-agi aql-aɣ en 2021, ar ass-agi ihedder-iyi-d fell-as ar iḍ-a. Deg 2000 ar 2021. Ça fait 21 ans. Qqaren-as daɣen tagi daɣen une obsession. L'obsession, ça gâche la vie. L'obsession, ça bloque le cerveau. Ad wen-tebloki le cerveau-nwen, ur tezmirem ara ad teddum nulle part. Ass-agi xedmet la paix d yid-wen. Xedmet la paix d lǧiran-nwen. Xedmet la paix d lɛibad merra. Akken ad tavansim. Ma ur texdimem ara la paix deg iman-nwen, ur tettavansim ara. Ad wen-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa. Tagini, tagi, c'est incroyable. Tagi, c'est incroyable. Aqbayli ur yesɛi ara aucune mémoire. Ilaq-as un flash disque. Ki qqaren kan deg tmurt, ilaq-as un flash disque. Ilaq ad naf amek ara s-nger le flash disque ar daxel. Iḍelli, le Covid. Leqbayel merra, les Algériens merra, ttazzalen merra anda ara afen taqerɛunt n l'oxygène, anda ara afen amkan deg l'hôpital, anda ara afen le générateur d'oxygène, anda ara afen le vaccin. Ass-agi-ni, ad n-tafeḍ teddun deg iberdan, am wakken ur yelli kra. Ruḥeɣ-d ssmana iɛeddan ar tmurt, wwḍeɣ ar dinna, ufiɣ lɛibad ufan-d, c'est rare ad tafeḍ ixdem takumamt deg ubrid. Est-ce que yesɛa la mémoire belli il y a même pas 2 mois neɣ 3 mois, mmuten nnefs deg udrum f lǧal n Covid, ass-agi-ni iteddu mebla takmamt. Yerna as-tiniḍ akini, ad acu ay d-tessekneḍ akka keččini tura? Ẓriɣ, ɣriɣ, fehmeɣ, mačči d kečč ay d-yennan xedmeɣ takmamt neɣ ur xeddmeɣ ara. Ce qui veut dire, ufan ur yesɛi ara la mémoire. Ass-agi-ni, iḍelli, le mois d'août, yerɣa merra idurar n Leqbayel. Rɣan idurar n Leqbayel. Ass-agi-ni, puisque atan deg lewseɛ-agi nella, sken-t-id ṭṭrim i iruḥen akkagi, décidi-d akka, ama d la mairie, ama d ccɛeb, ama d nat, ruḥen ad xedmen ibarajen n waman, i s ara ssensen times. Tfehmeḍ-iyi? Anwa i d-yennan? Yiwen ma yenna-d bac ad iruḥ ad ixdem abaraj, ma yella tekker tmes azekka daɣen-nni, ad iruḥ ad isens times. Sken-t-id aniwa i s-yennan, iyyaw ad nexdem iberdan, puisque tikkelt iɛeddan ur nezmir ad nɛeddi s ikamyunen, iyyaw ad nexdem iberdan, ad nɛeddi tura ma tekker tmes, ad nɛeddi s ikamyunen. Ulac! Init-iyi-d ass-agi, anwa i s-yennan iyyaɣ ad nruḥ ad nebrez neɣ iyyaɣ ad nexdem. Non, aqbayli ur yesɛi ara aucune mémoire, aucune, c'est une mémoire, au fait, c'est une mémoire courte, d tamecṭuḥt. Ma akka, l'Alzheimer. Ce qui veut dire, au fait, yeṭṭef-aɣ l'Alzheimer, yeṭṭef-aɣ daɣen l'obsession. Imagine tura sdakret l'obsession à l'Alzheimer. Init-iyi ṭṭra. C'est très grave, a wladi, c'est très grave. Ha? C'est très grave. Ass-agi-nni, iḍelli nnan-ak, tagi ur bɣiɣ ara ad tt-id-iniɣ. Tagi ur bɣiɣ ara ad tt-id-iniɣ parce que c'est vraiment très, très grave, a wladi. C'est très, très grave. Mačči d akerh i ken-kerheɣ, a wladi. Mačči d akerh i ken-kerheɣ. Qqareɣ-awen-d ssmana iɛeddan, ruḥeɣ-d ar tmurt. Ruḥeɣ-d ẓriɣ-d lɛibad dinna, ruḥeɣ qeṣreɣ d lɛibad dinna. Nekkini xedmeɣ takmamt, nutni ur xdimen ara. Bɣiɣ ad acuɣer, ini-ak, awa, ini-ak lcovid daya, ini-ak iɛedda lcovid. Amek timura medden merra ḥekkun, ini-ak la le variant, wihin le variant wagini, mazal atan d l'Europe merra yeṭṭef-iten merra, Lezzayer ur d-ittɛeddi ara, izmer lḥal ahat yugad les 1000 euros-nni, le vol, ad s-yini le virus-agi, ad ṭṭfeɣ 1000 euros le vol, awa xaṭi, nekk d warraw-iw akk i titu, awa xaṭi ur ttɛeddiɣ ara. Iteddu deg yigenni i iteddu le virus-agi, a wladi. Et donc, ass-agi aqbayli yesɛa une obsession, yesɛa l'addiction, d acu i yesɛa daɣen? Yesɛa l'Alzheimer. Ayen i yečča, tiɣrat i yečča iḍelli, ebba ad iraju, ad d-yaweḍ ṣṣif, ad s-irɣ daɣen, après ad iqqar, lḥukuma i ɣ-iserɣen, d inselmen i ɣ-iserɣen, d iɛraben i ɣ-iserɣen. Akka neɣ xaṭi? Donc, ha-tt-a wala d acu umi qqaren l'obsession. Une obsession anida mmuten lɛibad di lcovid ur yufin ara l'oxygène, lḥukuma ur ɣ-d-tewwi ara, inselmen ur ɣ-d-wwin ara, iɛraben ur ɣ-d-wwin ara. Et donc mmuten acḥal d lɛebd, acḥal d aqbayli i yemmuten. Ass-agi-nni, aql-aɣ deg lewsaɛ, ur hliken ara, ur ten-tuqiɛ ara lmeɛna. Ad sen-tiniḍ, nniɣ-asen din i les jeunes-nni, qqareɣ-asen, ur txeddmem ara tikmamin. Acuɣer ur tettḥadarem ara iman-nwen? Ayen akk lcovid iɛedda dayen, iɛedda dayen. Acu ara s-tiniḍ, acu ara s-tiniḍ, leɛnaya Rebbi? Ur tesɛiḍ ara s-tiniḍ. Ad wen-d-rnuɣ yiwet nniḍen, i d taneggarut, bac ad nruḥ f iman, nruḥ ad nexdem lecɣal-nneɣ. Des fois, nekkini, mec ara wen-d-xedmeɣ des lives s tefransist, sseddayeɣ-awen des mots, ssexṣareɣ-asen deg la conjugaison, l'orthographe. Nniɣ-asen tikkelt iɛeddan, modifiyin-awen le dialecte-nwen. Aṭas i d-iruḥen, nnan-ak, ah, le dialecte, c'est pas une langue, akk i tout. Au fait, ad wen-d-sfehmeɣ yiwet lḥaǧa. Win i yesɛan une obsession deg uqerruy-is, l'obsession, ad nuɣal ar d ama d l'obsession-nni. Amek i tzemreḍ ad t-teṭṭfeḍ? Tzemreḍ, par exemple, ad tseṭṭreḍ cclaɣem, ad teǧǧeḍ yiwen. Yiwen lkuṭ ad t-tseṭṭreḍ, yiwen lkuṭ ad t-tseṭṭreḍ ara. Umbeɛd ad s-teḥkuḍ yiwen leṣlaḥ-is. Ur k-d-ittḥessis ara leṣlaḥ-ik, ad iṭer taclaɣumt-nni kan ur tseṭṭreḍ akken, tseṭṭreḍ akken, meqlubi. Donc, wigi ttakeɣ-asen-d des mots, des phrases, la conjugaison, l'orthographe. Donc, ur ttabaɛen ara, ur yi-tbiɛen ara ad ẓren d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ. Nniɣ-awen Badawi, amek i s-qqaren deg talwin, yani, ur ṭṭalayet ara d acu i wen-d-iqqar, ṭṭalayet tfehmet d acu i yebɣa ad d-yini. Et donc, wagi i yeqqar le dialecte, c'est pas la langue. Eh oui, dialecte, gma ɛziz, ṭṭfeɣ-k-id. Ça veut dire, ur truḥeḍ ara ad teẓreḍ d acu i bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ur tebɣiḍ ara ad tfehmeḍ d acu i bɣiɣ ad k-d-iniɣ, mais d acu i txedmeḍ keččini, eh ben, truḥeḍ tout simplement bac ad teẓreḍ ma xedmeɣ les fautes de la conjugaison, l'orthographe. Eh ben, nekk ad wen-d-ttakeɣ à chaque fois les fautes d'orthographe. À chaque fois, parce que lɛibad i yi-ḥemmlen, ad yi-tebɛen. I yi-tebɛen, wa ṭṭallen d acu i d-qqareɣ, akk, et cetera. Sauf que lɛibad ur yi-nḥemmel ara, lɛibad ay d-iffɣen contre-iw, ur d-ttruḥun ara ad nezhen, ad d-ruḥen tout simplement ad ṭṭallen d acu les fautes de l'orthographe akked la conjugaison i xedmeɣ. Ya wladi, ur d-iɣawet, d wigi umi qqaren l'obsession et l'addiction. L'obsession, vous êtes obsessionnel f leḥwayeǧ i wen-d-iwwin lmaḍerra. Et donc, ǧǧet-tt, ayen i wen-d-iwwin akk lmaḍerra, ǧǧet-tt de côté, ruḥet avansit. Ruḥet avansit, a wladi. Ass-agi-nni asmi wen-d-qqareɣ belli ṣṣurdi-nni wwin i tmurt, d lḥaǧa lɛali, ad ɛiwnen msakit wid ur nesɛi ara. Sauf que ass-agi-nni aqbayli ur iruḥ ara ad ixdem rien, yettraǧu kan ma as-d-awin iṣurdiyen. Ad s-tiniḍ azekka, nekkini ruḥeɣ ɣer din, fkiɣ-asen des projets, nniɣ-asen xedmet akka, xedmet akka, xedmet akka. Ani, awa, ulac les moyens, ulac les moyens. Ini-as, ulac les moyens-agi, ini-as ad d-tawim ṭṭbib, ad d-tawim un local, anida ad d-tawim ccɛeb, ad sen-tesfehmem d acu, par exemple, umi qqaren la ménopause, parce que llan lɛibad ur ssinen ara acu la ménopause. Ini-as, d acu i teḥwaǧem iṣurdiyen, neḥwaǧ ad la maison de jeunes, ad wen-fken la maison de jeunes. Nniɣ-as i rebɛaḍ n ṭṭebbat-agi, win tenniḍ ad d-iruḥ, ccɛeb, win tenniḍ ad d-iruḥ, ini wacu teḥwaǧem iṣurdiyen, i wacu? Ah, ini kečč, tu crois que c'est facile, tettɛiceḍ deg Fransa, ur tettɛiceḍ ara deg tmurt. Tagi qqaren-as daɣen une obsession. Une obsession belli ur zmireɣ ad xedmeɣ absolument rien parce que ulac les moyens. Même lḥaǧa ara txedmeḍ weḥd-k ad d-terfeḍ astilu-agi, ssagad ad d-terfeḍ deg yikli, qabar ulac les moyens. Mačči les moyens. Donc, a wlidi, iḍelli, lɛibad merra mmuten deg lcovid. Ass-agi-nni, yiwen ma yesrus takmamt. Iḍelli, idurar-nneɣ merra rɣan. Ass-agi, yiwen ma yekker-d ad ixdem les barrages deg waman. Yiwen ma yekker-d ad ixdem iberdan. Et donc, est-ce que nesɛa la mémoire, neɣ ur nesɛi ara la mémoire? Est-ce que ilaq-aɣ un flash disque, neɣ ur ilaq ara un flash disque? Est-ce que d l'obsession i nesɛa, neɣ mačči d l'obsession? Donc, a wladi, l'obsession d win i d-yettawin l'Alzheimer. Sans parler scientifiquement, hein, i d-yettawin les pertes de mémoire. Parce que mi ara fixiɣ f ustilu-yagi-nni, ad fixiɣ fell-as, ur sekdeɣ ara d acu i yellan anda nniḍen. Donc, ass-agi-nni, tellement nesɛa l'obsession deg Aɛraben d lḥukuma d yinselmen, nettu lfayda-nneɣ nekkni, nettu-tt. Nettu-tt. Ass-agi nettu belli iḍelli nemmut deg lcovid. Iḍelli nettu belli nemmut deg lɛibad msakit, i ten-iṛḥem Ṛebbi, mmuten deg tmes. Acuɣer? Parce que c'est l'obsession. Serrḥet-asen i Yiɛraben, serrḥet-asen i lḥukuma, serrḥet-as i yinselmen, ruḥet ad tceɣlem d ixxamen-nwen, ruḥet ad tceɣlem d dderya-nwen, ruḥet ad tceɣlem d warraw-nwen, ruḥet ad tceɣlem d lxedma-nwen, ruḥ créez-d des entreprises, ruḥet ad txedmem tafellaḥt, ad tilim autonome, ruḥet ad txedmem ayen i xeddmen Ihendiyen d wayen i xeddmen Icinwayen. La Chine, nniɣ-awen, tewwet-iten-id lḥukuma n Marikan, tewwet-iten s la bombe atomique, negren, ass-agi c'est la première puissance mondiale. Parce qu'ils ne sont pas obsessionnels. Ur s-nnin ara Marikan-nni, Marikan-nni. Non, Marikan xedmen-tt-id, c'est un allié. Wwin-tt-id ar ɣur-s, wwten par tous les moyens. Xedmen le commerce, ass-agi-nni, les Asiatiques, c'est la première puissance mondiale. Ça veut dire nekkni nif les Chinois ihi, nif-iten, nif les Asiatiques ihi nekkni, iban neqqim akkagi obsessionnel f ayen i ɣ-d-yewwin lmaḍerra. Ah. Amek? Acu awen-d-iniɣ ḥaǧa wladi? Ruḥet ad tceɣlem d warraw-nwen. La Kabylie, comme vous parlez de la Kabylie, vous vous appelez français en même temps. Vous parlez français. Azak, ma bloquer-kem. Nniɣ-ak, pourquoi vous les Kabyles, quand vous parlez le kabyle, vous parlez français en même temps? Hata, tagi qqaren-as daɣen une obsession. Une obsession, acuɣer? Parce que l'évolution de la société ur izmir ara. Ass-agi ma nxeddem les lives s teqbaylit, nxeddem-iten i Leqbayel. Ma nxeddem les lives s tefransist, bac ad ɣ-d-fehmen leǧnas nniḍen. Wa ad ixdem live s l'anglais, ad ɣ-d-fehmen les Anglais. Wa ad ixdem live s tcinwat, ad ɣ-d-fehmen les Chinois. C'est comme ça. Acuɣer acinwa ass-agi ihedder taɛrabt? Acuɣer akama aziku kama? Acuɣer acinwa ass-agi mi ihedder taqbaylit, ur d-iruḥ ara yiwen ucinwa nniḍen ad s-yini, ah, kečč theddreḍ taqbaylit, theddreḍ taqbaylit, alors que theddreḍ tacinwat-ik? Ya wlidi, qqaren-as c'est une obsession daɣen tagini. C'est pour ça wladi nekk ur bɣiɣ ara ad ɣreɣ les messages, smeḥt-iyi, mačči d lebɣi ur bɣiɣ ara, mačči d kra, mais llan lɛibad ufat ad d-hedreḍ f lḥaǧa, ad d-hedreḍ ass-nni d l'obsession, ad d-tawi lmaḍerra, ad d-tawi lmaḍerra, netta ad d-tawi lmaḍerra i la famille-is, ad tessenger, ur yesɛi ara leḥbab, ad d-iruḥ netta, ad k-yini, acuɣer ihi, acuɣer ihi? D tagi umi qqaren l'obsession. D tagi umi qqaren l'obsession. Tfehmem-iyi-d? Donc l'obsession, a wladi, c'est une pathologie qui ne se soigne pas. Elle ne se soigne pas. Nekkni nesɛa l'obsession, wi izemren ad ɣ-isoigner? Ass-agi Leqbayel, chaque Aqbayli yesɛa la parole-ines. Ass-agi-nni, chaque Aqbayli yesɛa la parole-ines. Chaque Aqbayli ad d-yini ayen yebɣa. Quelque part, c'est une bonne chose. Mais quelque part ici, aniwa i izemren ad isdakkel lɛibad i yesɛan merra, kul yiwen yesɛa ṛṛay différent f wayeḍ? Wagi qqaren-as, c'est pas un peuple, qqaren-as c'est un mouvement. Un mouvement, c'est un groupe de personnes i yettemsefhamen f yiwet n lḥaǧa. Et donc, nekkni, est-ce que c'est un État, c'est pas un État? Est-ce que c'est une, je ne sais pas d acu-tt, je ne sais pas. Chaque Aqbayli ass-agi, Aqbayli aqcic amecṭuḥ, ad yesɛu, par exemple, 12 n sna, 13 n sna, ad iruḥ ad k-d-ixdem live, ad k-d-ihder f la politique. Nekcem akk di la politique. La politique, c'est une obsession, a wladi. C'est une obsession. D lɛali-tt la politique, mais à petite dose. Ilaq yiwen ad ixemmem ciṭuḥ i lxedma, ad ixemmem ciṭuḥ i uxxam, ad ixemmem i tmeṭṭut-is, ad ixemmem i warraw-is, ad ixemmem i baba-s, i yemma-s, et cetera. La politique, ilaq ad tt-neǧǧ ciṭuḥ de côté. La politique, c'est l'obsession. D tagi i ɣ-iǧǧan ass-agi-nni, belli ataya, Hata, lɛebd-agi d-nenna akkagi, yesɛa la chaîne, truli-t ar dagi. Donc, Leqbayel-nneɣ zik, kksen la chaîne-nni, nekkni, iban nesṭaɛ-itt-id, negguma ad s-nserreḥ. L'obsession. Tfehmem-iyi-d a wladi? Donc, i widak i d-iruḥen akken ad iṭallen, juste ma xedmeɣ les fautes d'orthographe, tikkelt-agi ɛusseɣ iman-iw. Parce que c'est important. Mais gwaɣ-ken-id quand même. Parce que vous avez une obsession, Ferkal Ṭariq ixeddem les fautes d'orthographe. Acu nruḥ ad s-d-nekkes daɣen les fautes d'orthographe, nruḥ ad t-id-ncemmet deg les commentaires, ad s-nini tu es con, tu es bête. Tfehmem-iyi-d a wladi? Ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen. Win yebɣan ad yeffeɣ di la pathologie, di l'obsession, ǧǧet lḥukuma deg umkan-is, ǧǧet la religion deg umkan-is, ǧǧet Iɛraben deg umkan-nsen. Ruḥet ad tceɣlem d lecɣal-nwen, ruḥet ad tceɣlem d idurar-nwen, ruḥet ad tceɣlem d tineqlin-nwen, ruḥet ad tceɣlem d lcovid, d wigi ara ɣ-ifakken, parce que ur nesɛi ara la mémoire. Parce que lɛebd ur yesɛin ara la mémoire, l'Alzheimer, rnu-yas l'obsession, c'est la fin d'un peuple. Tfehmem-iyi-d a wladi? Ad wen-yeɛfu Rebbi wid i d-yettḥessisen, ad yeɛfu Rebbi wid i yettpartajiyen, xaṭer remarquez, ma d-nettuɣal ara tagi. Allez, saḥitu, à la prochaine.